Сывлӑх сунатӑп, хисеплӗ телекуракансем. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Сирӗнпе Анастасия Сидорова. Республикӑри пӗлтерӗшлӗ хыпарсемпе халех паллаштарӑпӑр. Ҫемьесене тӑлӑх ачасене пулӑшаҫҫӗ, шкулсемпе ача сачӗсем хӑпартаҫҫӗ, хыснари укҫапа тӗрлӗ проект пурнӑҫлаҫҫӗ. Пӗрисен халех, теприсен кӑшт каярах. Анчах пӗрех ыйту уҫӑмланать. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене фондра пулӑшаҫҫӗ. Пӗчӗк Степӑн кун-ҫулӗ страницӑсем ҫинче. Ҫыру самолет журнал республикӑри шкулсене ҫитӗ. Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗ иртрӗ. Унта 21 ыйту пӑхса тухрӗҫ. Чи анлӑ сарӑлни хыснапа еплерех усӑ курни. Ку ыйтупа Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗн председателӗн пӗрремӗш ҫумӗ, финанс министрӗ Михаил Ноздряков сӑмах илчӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республика хыснинчи укҫа-тенкӗне ӗҫе кӗртессине тимлесех тӑраҫҫӗ влаҫра тӑрӑшакансем. Социаллӑ пӗлтерӗшлӗ объектсем, тӗрлӗ наци программисем, экономикӑна тата ытти тытӑма аталантаракан проектсем уйӑхсерен пурнӑҫланаҫҫӗ ҫак нухратпа. Уйрӑмах Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашне кӑрлач уйӑхӗнче янӑ Ҫырура асӑннӑ мероприятисене туллин пурнӑҫлани пирки пӗлтерчӗҫ. Ҫавӑн пекех пӗтӗмлетӳсемпе паллаштарнӑ май кӑҫалхи Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкӗнче ҫемьесене, тӑлӑх ачасене пулӑшас, шкулсемпе ача сачӗсем тӑвас, ҫамрӑксене патшалӑх тӗлӗшӗнчен хавхалантарассипе пурнӑҫламалли проектсене укҫа-тенкӗ уйӑрнине те палӑртрӗҫ. Медицинӑпа социаллӑ сферӑра 2023 ҫулта халӑх пурнӑҫне хӑтлӑлатас, сывлӑхне ҫирӗплетес, демографи лару-тӑрӑвне лайӑхлатас тӗллевпе те укҫа уйӑрнӑ. Мария Шагарова, Павел Ритков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш ҫӗрӗ пуян та мӑнаҫлӑ. Кунта аталанма, хӑвӑн ӗҫе пуҫарса яма пур май та пур. Патшалӑх та хавхалантарать, тӗревпе тивӗҫтерет. Сӑмахран, малашне Патӑрьел тӑрӑхӗнче туристсене валли канмалли ҫӗнӗ вырӑн пулӗ. Агротуризм грант шайӗнче пурнӑҫланакан проекта хута яма федераци хыснинчен 8 миллион ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Хӑна ҫурчӗ, мунча, канмалли беседкӑсем тумалла, спорт тата ача-пӑча лапамӗсене хута ямалла, пахча ҫимӗҫпе улма-ҫырла лартмалла, туристсене утпа ярӑнма вӗрентмелле. Патӑрьел тӑрӑхӗнче пурӑнакан Марат Валеевӑн фермер хуҫалӑхӗ ҫакна йӑлтах пурнӑҫлама шутлать. Паянхи кун вӑл лаша ӗрчетет, утсене, ҫынсене сӑн ӳкерӗнме, уҫӑлса ҫӳреме парать. Ҫавӑн пекех аш-какай туса илес енӗпе те ӗҫлет. Малашне вара ӗҫ-пуҫа аталантарма шутлаҫҫӗ. Туристсен кану лапамне тӑвӗҫ. Проектӑн пӗтӗмӗшле хакӗ 11 миллион тенке яхӑн танлашать. 8 миллион тенкӗ ытларахӑшне патшалӑх саплаштарӗ, ыттине – фермер. Кунсӑр пуҫне тепӗр ырӑ ен те кӗтет Патӑрьел тӑрӑхӗнче пурӑнакансене. Кунта пилӗк ӗҫ вырӑнӗ пулӗ. Саккун сакки сарлака, ҫитсе лармалла мар теҫҫӗ халӑхра. Чӑнах та, ирӗкпе усӑ курма пӗлмелле. Ку тытӑмра вара кӑткӑслӑх чылай. Специалистсӑр ыйтӑва татса пама та йывӑр. Ҫакна Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фондӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗнче те лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Вӗсем ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене, салтаксен ҫывӑх ҫыннисене юридици пулӑшӑвӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑннӑ, ҫапах та шантарнӑ тӳлевсем халӗ те ҫитмен. Пулӑшу ыйтса салтаксемпе ҫывӑх ҫыннисем Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисем фондӑн Чӑваш Енри уйрӑмне ҫитнӗ. Ман упӑшка СВОра аманнӑ. Ӑна признали этот, к негодным воинской службе. Ҫав категори пирки, выплатӑсем пирки ыйтса пӗлесшӗнччӗ эпир. Документсем ҫукка. Пире акт составлять тума пулӑшаҫҫӗ. Хӗсмете урӑх каяйманнине Маргаритӑн упӑшкине иртнӗ ҫулта раштав уйӑхӗнче каланӑ. Хутпа та ҫирӗплетнӗ. Ҫапах та халӗ те ҫар чаҫӗнчен кирлӗ хутсене ярса паман. Документсем этот воинской частьрен кӗтетпӗр. Тепӗр уйӑх ҫак уйӑх хушшинче куҫмасан документсем вара дальше адвокатсемпе мӗнсем ҫырусем ҫыратпӑр, чтобы пире документсем предоставить туччӑр. Маргаритӑн кӗтмелле пулсан Еленӑн ыйтӑвӗ ҫывӑх вӑхӑтра татӑлмалла. Унӑн мӑшӑрӗ ятарлӑ ҫар операцине урӑх ҫар округӗнчен кайнӑ. Ҫавӑнпа тӗпренчӗке вӑл ача садне тӳлевсӗр яраймасть. Еленӑна пулӑшма шантарчӗҫ. Фонд. Кашни ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан ҫамрӑксене пулӑшма тӑрӑшать, вӗсен ҫемйисене тоже. Конечно, хӑй фончӗ вӑл пӗччен пулӑшма пултараймасть, наверное. Ун валли кирлӗ ытти ҫынсем килсе пулӑшма, специалистсем, ятарлӑ специалистсем. Паянхи кун пирӗн пата килчӗҫ юристсем. Вӗсем юридически пулӑшусем параҫҫӗ. Эпир тӑрӑшатпӑр ҫынсене пулӑшма. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакансене пулӑшасси фондӑн тивӗҫӗ. Ҫакӑн евӗр тӗл пулусене тӗрлӗ специалистсемпе кашни уйӑхрах йӗркелеме палӑртаҫҫӗ унта ӗҫлекенсем. Алексей Зотиков, Игорь Зверев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Атӑл тӑрӑх хутран тунӑ самолет вӗҫет. Кам патне-ши? Пӗчӗк Степӑн ашшӗпе амӑшӗ ӑҫта-ши? Чӑваш Енри ҫамрӑксен театрӗнче республикӑри хӗрарӑмсен пӗрлешӗвӗ «Ҫыру самолет» ҫӗнӗ журналпа паллаштарчӗ. Ӑна кӗҫӗн ҫулхи ачасем валли кӑларчӗҫ. Бабушка вспоминала, что было не тяжело, а страшно, что придут фашисты. Они были как на фронте, только пули не летали. Хӑрушӑ та тискер. 1941 ҫул. Тулли ҫемьере ҫывӑх ҫынсен юратӑвне туйса пурӑнакан пӗчӗк Степан пурнӑҫӗ катӑлать. Килте асли вырӑнне тӑрса юлать. Амӑшӗ Сӑр хӳтӗлев чиккине тума каять. Ашшӗ вара В это же время отец Степы героически сражался в боях под Москвой. Арҫын ача чунтан кӗтет. Унӑн ӗмӗчӗ те пӗрре анчах – ҫывӑх ҫыннисене курасси. Что-то давно от папы и мамы нет вестей. Пусть папа и мама будут живы и поскорее вернутся ко мне. Шӑпа тени вӑл епле-ши Степа ашшӗпе амӑшне кӗтсе илеет-ши? Унӑн пурнӑҫӗ мӗнле пулассине «Ҫыру самолет» журналта ҫырса кӑтартнӑ. Шӑпах ҫак арҫын ачан пурнӑҫӗ урлӑ Сӑр тата Хусан хӳтӗлев чиккисен историне ҫамрӑк ӑру патне илсе ҫитереҫҫӗ те. Халӑх паттӑрлӑхне самый йывӑр ҫул, самый йывӑр вӑхӑтра мӗнле ӗҫлесе, мӗнле вӑй-хал хурса, мӗн пек ҫавӑн пек пысӑк ӗҫ тунӑ. Ҫана ачасене пӗлтерес тесе, ҫамрӑк пӗчӗк ачасене пӗлтерес тесе. Журналпа паллашнӑҫемӗн асатте-асаннесен пурнӑҫӗ куҫ умне тухса пырать. Ӳкерчӗксене пӑхсан вӗсем тӳснӗ йывӑрлӑха туйса илетӗн. Чи пӗлтерӗшли вара несӗлсен историйӗпе паллашма пултаратӑн. Эпир ку ӗҫе ӗнтӗ 2020 ҫултах пуҫланӑ. Ҫак ӗҫе эпир малалла тӑсатпӑр. 28-мӗш октябрӗн 28-мӗшӗнче эпир Байгуловӑра музей уҫатпӑр. Нацпроект культура пулӑшнипе унсӑр пуҫне филармонинче шӑматкун октябрӗн 28-мӗшӗнче пирӗн патне хӑнасем килеҫҫӗ. Малалла ӗҫе тӑсатпӑр, мӗншӗн тесен ачасене историне каласа памалли пирӗн татах нумай. Ҫитес вӑхӑтра «Ҫыру самолет» журналӑн экземплярне Чӑваш Енри шкулсене ҫитерӗҫ. Пӗчӗк Степӑн пурнӑҫӗпе паллаштарӗҫ. Татьяна Матросова, Милена Алексеева, Юрий Марков, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Чӑваш Енре Сӑрпа Хусан хӳтӗлев чиккисене ҫӗклекенсене асӑнмалли кун. Кун пирки Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев 2021 ҫулта раштав уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче хушу алӑ пуснӑ. Кӑҫал ҫак кун Куславкка тӑрӑхӗнчи чӗмсӗр чикӗ хӑпартакансене халалланӑ астӑвӑм комплексӗнче ҫӗнӗ музей хута каймалла. Управӑшри окоп чавма усӑ курнӑ ӗҫ хатӗрӗсемпе хальхи цифра технологисем мемориала килекенсене Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин вӑхӑтне илсе ҫитерӗҫ. Ҫӗнӗ музее культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн ҫӗкленӗ. Управӑша цифра хатӗрӗсемпе тивӗҫтерме Чӑваш наци музейне федераци хыснинчен 12 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Мемориалта пысӑк экран вырнаҫтарӗҫ, унпа фильмсем те курма пулать. Музейре чи пӗлтерӗшлӗ экспонатсен йышӗнче сӑн ӳкерчӗксем, документсем, ӗҫ хатӗрӗсем, аса илӳсем. Кунта килекенсем ятарлӑ карттӑпа паллашӗҫ. Унта ялсене палӑртнӑ. Вӗсен ҫывӑхӗнче сыхлӑх чикки иртсе кайнӑ е окоп чавакансем пурӑннӑ. Юпа уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Куславкка тӑрӑхӗнчи астӑвӑм комплексӗнче ӗмӗр сӳнми ҫулӑм патне чечексем хурӗҫ. Шупашкарти Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче концерт пулӗ. Унта Ҫӗнтерӳ чиккисем патриотла марафона хутшӑннӑ регионсен пултарулӑх ушкӑнӗсем те ҫитӗҫ. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче вара каҫхине «Сӑр чикки» опера кӑтартӗҫ. Ӗмӗтленни пурнӑҫланать тесе ахальтен каламаҫҫӗ халӑхра. Шупашкарта пурӑнакан Тихоновсем пысӑк та туслӑ ҫемье ҫинчен ӗмӗтленнӗ. Халӗ вӗсем 11 ачапа тата 12 мӑнукпа савӑнса пурӑнаҫҫӗ. Ҫемье ҫӗршыв Президенчӗн «Атте-анне мухтавӗ» орден медальне тивӗҫнӗ. Дмитрий тата Наталья Тихоновсем 35 ҫул килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Сакӑр хӗрпе виҫӗ ывӑл ура ҫине тӑратаҫҫӗ. Кашни тӗрлӗ енпе кӑсӑкланать. Юрӑ-ташӑ, спорт, шахматла выляни, килтешсемпе пулӑшни, лайӑх вӗренни. Я твою замечаю милость, что всегда и везде со мной. И хочу, чтобы сердце билось. Улми йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест теҫҫӗ халӑхра. Ҫемье пуҫлӑхӗ Дмитрий Тихонов инженер-программист, профессор. Вӑл иврит тата грек чӗлхисенчен Библине куҫарать. Атте пулни уншӑн професси евӗрех. Ун шучӗпе, пур ӗҫе те ачасемшӗн тумалла. Пысӑк ҫемье православи тӗнне ӗненет, сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пырать. Ашшӗпе амӑшӗ ачисене хӑйсем пекех ырӑ кӑмӑллӑ пулма вӗрентеҫҫӗ, йӑла-йӗркесене парса хӑварассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Дмитрийпе Наталья аттепе анне ҫеҫ мар, асаттепе асанне те. Йыш хушӑнсах пырать. Нумаях пулмасть Тихоновсен ҫемйине ҫӗнӗ кайӑк вӗҫсе килнӗ. Вуниккӗмӗш хут асаттепе асанне пулса тӑнӑ. Телейлӗ ҫемьен вӑрттӑнлӑхӗ аттепе анне пӗр-пӗрне куҫран пӑхса ӑнланнинче тата ачисене юратнинче палӑрать тесе шутлать нумай ачаллӑ ҫемье. Татьяна Матросова, Инесса Потапова, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш мифологийӗпе фольклорӗ хальхи йышши анимациллӗ мультфильмра. Шупашкарти культурӑпа ӳнер аталанӑвӗн центрӗн ӗҫченӗсем чӑваш халӑх юмахне тӗпе хурса «Уйӑх ҫинчи хӗр» мультфильм ӳкернӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме Президент гранчӗсен фончӗн тӗрев укҫи пулӑшнӑ. Давным-давно на краю леса, неподалеку от реки, жила-была девушка. Девушка была доброй, трудолюбивой и необычайно красивой. Мӗн авалтан чӑваш мифологийӗпе килӗшӳллӗн тӗнчене виҫӗ пая уйӑрнӑ. Ҫӳлти яланах ырӑлӑхпа ҫыхӑннӑ. Ҫакна «Уйӑх ҫинчи хӗр» юмах та ҫирӗплетет. Кӗске пулсан та вӑл вулакансене ӗҫчен те патвар пулма, аслисене хисеплеме вӗрентет. Ҫӗнӗ технологисен ӗмӗрӗнче вара юмаха вулама ҫеҫ мар, ӑна лайӑх пахалӑхпа курма та май пулмалла. Сӑнарсене чӗрӗлтес шухӑш Шупашкарти культурӑпа ӳнер аталанӑвӗн центрӗн ӗҫченӗсен ҫуралнӑ. Ҫак пуҫарӑва пурнӑҫа кӗртме тӗрев укҫине ҫӗнсе илни тата та ытларах хавхалантарнӑ. Тумалли ӗҫӗ те сахал мар пулнӑ. Сценари хатӗрлемелле, анимаци валли пӗчӗк пайсем ӳкермелле тата ытти те. Апла пулсан та мультипликаци проекчӗн пӗрремӗш фильмне пӗр уйӑхранах хатӗрлесе пӗтернӗ. Унта 3D модель мелне те усӑ курнӑ. Шӑпах ҫакнашкал технологи ачасен кӑсӑкланӑвне ҫуратасса шанаҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Ҫулталӑк вӗҫлениччен Шупашкарти культурӑпа ӳнер аталанӑвӗн центрӗн хастарӗсем Чӑваш Ен ҫыннисене «Ҫил ачисем» тата «Улӑп ҫӗрӗ» анимациллӗ фильмсемпе те савӑнтарма шантараҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ ҫитӗнекен ӑрӑва тӗрӗс воспитани пама та пулӑшмалла. Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Сергей Емельянов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Кашни ҫыннӑн е уйрӑм халӑхӑн шӑпине виҫӗ юрату тытса пырать. Ачасене юратни, ӗҫе юратни, тӑван ҫӗршыва юратни, тесе каланӑ Геннадий Волков этнопедагог. Унӑн ӑса вӗрентекен хайлавӗсене халӑх юратсах вулать. Ҫакна шкул ачисемпе вӗрентекенсем ҫулсеренех иртекен «Хавхалану» фестивальре кӑтартса параҫҫӗ. Пултарулӑх ӑмӑртӑвӗн 2023-мӗш ҫулхи ҫӗнтерӳҫисене Шупашкарти 62-мӗш шкулта палӑртрӗҫ. Ӗҫре те, вӑйӑра та пӗрле пулар, пӗр-пӗрне пулӑшар, вара ҫухалмӗ ӗлӗкхи халал. Шупашкарти 62-мӗш шкулта Кашкӑр Хуначин халалне тата пехилне упраса пыракан вӗрентекенсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем тӑрӑшнипех «Хавхалану» фестиваль кун ҫути курнӑ. Ырӑ пуҫару ҫулсеренех анлӑланса пырать. Кӑҫал унта Чӑваш Енӗн тӗрлӗ шкулӗнчи, ача садӗнчи 198 педагогпа вӗренекен хутшӑнчӗ. Вӑрмар тӑрӑхӗнчи Пысӑк Янкасси шкулӗнче пӗлӳ илекен Карина Артемьева тӳресене хӑй шӑрҫаланӑ калавӗпе тӗлӗнтересшӗн пулнӑ. Мана шкул пурнӑҫӗ питӗ интереслӗ пек туйӑнать. Эпӗ хамӑн калавра вӗрентекен ачасене паллӑ лартни ҫинчен ҫырнӑ. Ман калавра вӗрентекен ачана иккӗ паллӑ лартса панӑ. Ҫав паллӑ ҫав паллӑна вӑл интереслӗ лартса панӑ. Вӑл ӑна ташлакан тунӑ. Ман вӗрентекен эп ҫын пек калав ҫырнӑшӑн питӗ савӑнчӗ. Комсомольски тӑрӑхӗнчи Нӗркеҫ шкулӗн вӗренекенӗсем вара Геннадий Никандрович Волков хайлавӗсен сцена ҫине тухнӑ чи лайӑх курӑмӗ номинацире хӑйсен пултарулӑхне кӑтартнӑ. Ӗҫе кӑсӑклӑрах тума вӗсене ӗлӗкхи ҫуртпа кӑмака та пулӑшнӑ. Пирӗн ӗнтӗ ку инсценировка кӑштах урӑхларах пулчӗ. Эпир кӗтмен ҫӗртен ҫам пек пулса тухрӗ. Эпир ял тӑрӑх шыратпӑр, пуринчен те ыйтатпӑр. Камӑн ҫуртӗнче ӗлӗкхи кӑмака сыхласа юлнӑ-ши тесе. Пӗрин патне шӑнкӑравлатпӑр, теприн патне. Унтан хамӑр шкултан инҫех те мар Галя аппа ӗлӗкхи йывӑҫ ҫуртра пурӑнать вӑл. Ҫурчӗ паянхи кунччен те тирпейлӗ, таса, пуссинчен те шыв ӑшса тӑрать. Эпир ун патне каҫрӑмӑр та пире вӑл кӗртрӗ, хӑй те ҫав роля кӗрсе кайрӗ. Хальхи ӑрӑва авалхи вӑхӑта сӑнласа пама ҫӑмӑл мар. Ҫапах фестивале хутшӑннӑ май ачасен тавракурӑмӗ ӳснине вӗрентекенсем пӗрре мар сӑнанӑ. Ӑмӑртура мала тухнисене Хисеп хучӗсемпе тата парнесемпе чысларӗҫ. Чи хакли вара – ачасемпе вӗсен вӗрентекенӗсем ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем патне ҫул хывма хавхалану илни. Пукане, пукане, эс пӑхатӑн ман ҫине. Пукане, пукане, эпӗ пулӑп сан анне. Юлия Адюкова, Николай Скворцов, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ. Чӑваш Ен наци телевиденийӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ пулчӗ. Ҫакӑнпа эпӗ, Анастасия Сидорова, сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.